Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатааҕы Манчаары үүт собуота Роспотребнадзор бэрэбиэркэтин түмүгүнэн суут уурааҕынан сабыллан турар. Манчаары кооператив үлэһитэ ис ыарыыламмытын туһунан суһал иһитиннэрии киирбитинэн, гигиена уонна эпидемиология киинэ санитарнай чинчийии аактатыгар олоҕуран, Роспотребнадзор территориальнай отдела бэрэбиэркэ ыытан, дьыала көбүтүллэн, аһы астыыр тэрилтэ үлэтигэр кэккэ кэһиилэри буланнар, үүт собуота федеральнай суут уурааҕынан муус устар маҥнайгы күнүттэн биэһэн хонукка сабылынна. Манчаары кооператив күн аайы 5,5 туонна үүтү астыы турбут эбит буоллаҕына, билигин бу үүт сэттэ нэһилиэктэн Төҥүлүтээҕи, Хоту уонна Табаҕатааҕы ИП Герасимов үүт соҕотуопкалыыр тэрилтэлэргэ үс массыынанан таһыллан астанар. Производственный контроль ыыпаттар, лабораннара үлэлээбэт, производственный сыахха уборщицалара суох, Септиктара тоҥон таһаран баран турар, анализтара түөрдэн бырыһан куһаҕан. Ол ону барытын түмэммит, анализтааммыт суукка биэрбиппит. Ити тэрилтэ бэйэтин көрүнэн, тардынан туох баар нарушениетын оҥоһуннаҕына, биһигинэн биһигиттэн то согласование ылан эрдэ ходатайство суруйан эрдэ арыллан сөп.